Praise God. Viia lava oe Tama lenei taeao fou, o le taeao o le viiga, o le faafetai, o le faamanu ma le faaneetaga ia te oe. Aua na le seanoa lava oe Tama matou te le aulia lenei taeao fou, taeao o le viiga o le faamanu ma le faaneetaga o le faaneeneega ia te oe. Momoli atu o matou loto faafetai ia te oe. Aleluia, ona o lenei aso fou ua e faaopoopo i lo matou ola, alafai mai lou aiga i le fiafia ma le olioli e pese ma vivii e patipatia lou alofa ma lou faamaoni. Tama, faafetai, faafetai Tama. Matou valaau lenei taeao, faamanuia mai oe i polokalame uma o lenei aso, i feau ma galuega, i le ulu fafo atu ma le ulu fale mai, totonu o fale aoga, falemai, falepuipui, falefaigaluega, o e galulue i luga o le sami, feoai i luga o le ea, o le laueleele, i le vao, Tama, so o se mea, Tama, matou te iloa e i ai le oti i mea uma, a o oe lo matou Atua, o lo matou maluapapa oe matou te malu ai, matou tuuina atu ia te oe o matou ola lenei aso. Muamua mulimuli oe, seia iu lenei aso ina ua po tumau lou alofa. Matou i luga o upega tafailagi e faasoa lou finagalo, matou fefaamafanafanaai ma fefaasoaai ina ua matou iloa o le aso ua taulata mai Tama o lou finagalo lea mo i matou. Ia matou fefaamafanafanaai taimi o faigata ma faafitauli ua matou i ai, Tama ua na o oe lava matou te malu ai. Faafetai i lau upu e aoao ma aoai e faatonu e faapoto ai i matou uma ina ia matou savavali e tusa ma ou ala. Faamanuia i luga o upega tafailagi, sausau le ea le alu atu ma le agai mai o lau feau i aso uma. Aleluia, alu ma le mana ma le afi lau upu. Aleluia, i ai lou agalelei i au auauna galulue i lea taimi ma lea taimi, tumau lau faauuga, fetaafeaai lau faauuga i luga ia i matou uma, matou faia lou finagalo, aua ia o matou loto. Le a se feau ua e aumai i lenei aso, Tama, o le meaai fou lea mo i matou i lenei taeao. Taoso ai la matou faigamalaga o lenei foi aso, aemaise o le matou agai atu i le lumanai mo oe lo matou Atua. Talia i matou, afio mai oe Agaga Paia, lauga oe, faasoa oe ae matou faalogologo. Avea o matou tagata faatauvaa o se alavai e tafe atu ai lau upu, faainumia ai magavai eseese ina ia tutupu ma ia ola tagata uma, tusa ma lou finagalo. Talia i matou, faamagalo i o matou sese, ona o Keriso faaola. Amene ma amene. Haleluia, viia le Atua. Ia, faatalofa atu i tatou aiga pele lenei taeao. Good morning and talofa lava. Taeao manuia, taeao olioli, faatalofa atu ia te oe le Suafa Manumalo Iesu Keriso. Alafai mai le manuia, viia le Atua. Malo tatalo, malo anapogi, malo, malo i ou tulivae, viia le Atua. E te lagona lava le mafanafana o le Atua, a tatou i ai i taimi o luitau ma faafitauli, a tala a Tusi Paia, aua ne i tuua le a le potopoto faatasi o i tatou, a Haleluia, tatou fefaamafanafanaai ma fefaasoaai ina ua tatou iloa o le aso ua taulata mai, a ea, ioe, e moni lelei ma faamaoni. Tatou vaai i fesuiaiga ua i ai, ia, e le o se mea tatou te tete'i ai, a ea, me ua leva ona uma ona tau mai e le Atua ia te oe ma i tatou uma, ia tatou te sauniuni i ai, a ea, a o le feau a le Atua, faamalosi mo oe ma faamalosi mo au, ina ia, aleluia, ta savavali ai e tusa ma le finagalo o le Atua. Ona i ona aso fai mai le tala a le Tusi Paia, e tupu tele le amio leaga pei ona o aso o Noa, a ea, E avea mea na tutupu i lena vaitau, o a foi mea ua e vaai ma e silasila i ua tutupu, a, ia e faatonufolau ai foi lau savaliga ma lau savaliga. Aleluia, ta te le iloa le umi lea ta te savavali ai, na o le Atua na te silafia, ae ia oo mai ia mea ma, ma ia, aleluia, mea ua uma ona tau mai e le Atua ia i tāua, ia ua ta lava ta oso e ala i le upu a le Atua. A, ia faatalofa atu si o tatou aiga pele, viia le Alii, aleluia, faafetai i lau tatalo, manuia ai lenei aiga, manuia foi Samoa i lau tatalo. Talofa atu i tama o le Faapotopotoga, Susuga Bishop Elia Tavai, Pastor Elia Tavai, alofa tele atu mo oe tama, faamanuia le Atua i lo i ai i le motu, viia le Alii, agalelei le Atua i lou soifua maloloina. Maua lou malosi, tatou te toe mafuta ai foi i se taimi ma se aso silafia e le Atua. Talofa atu foi i nai o matou matua faaleagaga, susuga o le Fai Evangelia a Fiu Alesi ma le Faletua ia Hana, alofa tele atu ma oulua matua le Olo Siona, aemaise susuga i Sui Taitai Pastor Maiava ma le Faletua ia Pou, viia le Alii. Faatalofa atu i punavai eseese mai Perusepa i Tiperia, alofa tele atu ma outou uma, viia le Alii. Faafetai tatalo, manuia Heperona nei lau tatalo, viia le Alii. Talofa atu foi i lau susuga, aleluia, viia le Pastor Mike Bretta, Faatonu Global Kingdom TV, aemaise o i latou uma lava, aleluia, o lea punavai ma lea punavai, faamanuia le Atua. Fea lava se auaunaga o e galue mai ai, faamanuia le Atua. So o se ministry o e galue mai ai, faamanuia le Atua ia te oe. O le a se feau ua tuu atu e le Atua ia te oe, viia le Alii. Ia o le meaai lena mo i tatou i lea taimi ma lea taimi, tatou fetufaai ai i le alofa ma le agalelei o le Atua. Viia le Alii. Hallelujah. Good morning. Faatalofa atu foi ua paaga le ola fou. Alofa tunoa, alofa tele mo outou uma, faamanuia le Atua i feau ma galuega o lenei aso. Faafetai i lou taimi ma lou avanoa, tatou mafuta ai ma oe. Hallelujah. E le faigofie le taimi. Le isi tagata ia ua matuai leai lava ma se taimi mo le Atua, ae amuia oe, e i ai le taimi e i ai le Atua i lau polokalame. O oe lava ia, o polokalame a le Atua, ua uma ona faapolokalame e le Atua lo ta soifua, o lou soifua ma lou ola, ua uma ona faapolokalame e le Atua mea uma e te manuia ai. A o le tagata ma lana polokalame, e pule lava le tagata ia i lana polokalame, i lona talia ma lona le talia o le upu a le Atua. Ae faafetai i le i ai o le Atua i lau polokalame, e i ai le taimi e te vaai ai i lau tusi, e i ai le taimi e te faalogologo ai i le upu a le Atua. Haleluia, viia le Alii, ina ia maua sou oso lelei. Tatou i ai i le vaitau o le tapena, lea sa i ai le fale i inei i le matou pitonuu o le sau ma le oso. A e alu i Apia ae e te le sau ma se oso, a vaai atu tamaiti la e te savalivali mai na o lau telefoni lava la e upo lau ako, e leai lava ma se tamaitiiti e oso atu ia te oe, ae faatalitali uma tamaiti pe a iloa lea e te alu i Apia po o lea e te alu i Niu Sila po o fea lea e te malaga i ai, faatalitali uma atu lava lou aiga ma lau fanau ia te oe po o le a se oso e te sau ma oe, a sau loa lea faasoa le oso lena. E ai fiafia ai i lou aiga ma si au fanau. Faapena foi la oe. A e ola e leai sou oso, e le fiafia le Atua ia te oe. Aisea? Tele o taimi ma tausaga o tatou ola ai, ma tatou nonofo ai i le lalolagi, e leai se tatou mea o maua. Tusa e leai lava ma sau mea aoga o maua, leai ma sau mea aoga o maua. A la e alaga le upu a le Atua, lea e te tausami, lea ou te ai, lea ou te ola i le manava a le Atua, ae e te le iloa manuia o le Atua, e leai lava la ma se mea lelei o e alu ma oe, e leai se mea e te ua. E oo lava i le taimi e valaau ai le Atua i lou soifua ma lou ola, e ta te o lava faapena, e leai se mea. E ta te o atu foi la, e leai se mea, e le fiafia le Atua. Aua lea ta te o atu e leai ma se mea, gaogao i i. Leai ma se mea, viia le Atua. A le tagata la e alu la e kunu. E fiafia i ai le Atua. Praise God, viia le Atua. Talofa Sister Puleiala Tuputala, viia le Alii. Good morning sister. Alofa tele atu lava mo oe, aleluia. Vaavaai atu lava i lou finafinau, ai aku i lea faasoa ma lea faasoa e ke i ai lava. Haleluia, viia le Atua, ese le manaia ma le matagofie o le tagata naunau i le Atua, so o se mea e ta te vaai atu la e apea mai ai, e viia le Alii, tagata manuia. Mai tala e Tusi Paia faapei ona naunau o le mutia, o le aila i le vaitafe, faapena lou naunau i le upu a le Atua, e viia le Alii. Praise God, hallelujah. Viia le Atua, Fai mai le tatou faamalosi i vaiaso lea ua tea, ia e vilivilitai, vilivilitai. Le a le vilivilitai? Ia e naunautai. A ea, viia le Alii. Ia e vilivilitai, ia e a, ia e a. Ia e ulu le faitotoa vaapiapi. Faapena mo le tagata fia manuia. A ea, e sogasoga solo lona mafaufau, e le sogasoga i mea valea, e le sogasoga i mea o le lalolagi, e le sogasoga i mea le aoga. Tatou vaai ai i le lalolagi, tele o le sogasoga valea lea e i ai, a. Tele o le soe vale lea e i ai, a ea, viia le Atua. A, ua faaalu uma le taimi o le tagata i mea o le lalolagi ma mea e le aoga. A ea, afai e gata ai i lalo nei mea tatou te mananao ai, a, o sili lo tatou malaia i mea uma. A ea, aua o mea uma ia tatou te vaai atu i ai, e leai ma se mea e tumau. A, o mea uma e mavae, o mea a le Atua. E toe ave mea a le Atua. Toe foi uma mea uma i le Atua. Ae a, o mea ia, ua faalavelaveina ai ma ua tatou tuuina gau ai o tatou loto. Ua galo ai ona e saili i le Atua, a. Ua galo ai lou vilivilitai i le Atua ma lou naonaotai i le Atua, e te saili i le Atua, a, ia po o le a le finagalo o le Atua mo oe, o le a le mea e manao ai, o le a lenei taimi ua tatou i ai, o se a se mea e tatau ona e faia, aua e eseese, eseese tau, a, e eseese tau, e fesuisuiai mai le tau i lea taimi ma lea taimi. Faapena foi le tatou i ai i le lalolagi nei, e tele suiga ua e vaai i ai. Afai la e te nofonofo lava faapena e le, A, e valaau mai lava le Atua e te alu e leai sou aso. A, e te alu mole lava. Alu gaogao i i e leai se mea. A, e o le tele ia o taimi tatou te faalogo i le upu a le Atua, tatou te le talia o foliga o le tagata e le fia ai. A, foliga o le tagata e galala, galala faaleagaga, e maona i mea o le tino, ae matuai galala faaleagaga. E leai se mea. A, e viia le Atua. Faafetai sister, faafetai lou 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 naunau i le Atua, viia le Alii, alofa tele atu lava mo oe ma si ou aiga, aemaise si au fanau, viia le Atua, aleluia, praise God, aleluia. Ia, o le tatou mau lenei taeao, mau mai lea le tusi a Efeso le mataupu e 2, fuaiupu e 10, na ua i luga o screen tatou mau, aleluia, Efeso le mataupu e 2, fuaiupu e 10, viia le Atua, a. Praise God. Fai mai le faatomuaga o le Efeso lona mataupu e 2. A, o le faaolaina o tagata nai le agasala. O le faaolaina o tagata nai le agasala. A ea. Ua, ua, ua tele lava feau eseese. Faafetai i le upu a le Atua e momoli i lea taimi ma lea taimi. A, a o feau uma lava ia, e mo oe, e mo au. E faatatau ia te oe, e faatatau ia te au. A, haleluia. Ia e iloa le finagalo o le Atua mo oe. E leai se mea e, a, e le tatau ona e nofo pogisa po o le a le mea na aumai ai oe e le Atua i le lalolagi. Le a le mea na fanau ai Iesu, aisea le mafuaaga na fanau ai Iesu, ae aisea foi na toe maliu ai Iesu, aisea na toe tu mai ai, le, aisea foi e toe sau ai. E tatau ona e malamalama uma i ia mea. O le finagalo lena o le Atua mo oe o Iesu. Iesu lea na aumai. A, a ia e malamalama i le mea na aumai ai Iesu, pe na sau Iesu e tafao, pe na sau e feiloai mai i le lalolagi. Aleluia. E le tatau ona e nofo pogisa, viia le Atua, tatau ona e nofo malamalama, auā e, a e malamalama iā Iesu ma le Atua, pei ona tatou mau i le vaiaso ea lea. A, o le ola e faavavau o lou iloa o le Atua ma Iesu. A ea, e gata le ola lea e te ola ai. I le taimi e muta ai le, le ola lea ta te ola ai, a ea, uma ai le alofa tunoa o le Atua. A e, a i ai le ola e ola pea. E i ai le ola e faavavau. Afai la e te soifua ma ou ola e ta te le malamalama i le polokalame a le Atua ia te oe, a, ia ta te oa e leai se mea. A ea. Ae o le, o le faaolaina o tagata mai le agasala. Aleluia, manaia e isi taimi e te faitau i ai. Aleluia, i le mau atoa, ae ua ou aumaia le fuaiupu le e 10, e, e, fa, e ta te talatalanoa ai i lenei, i lenei taeao. Ah, aleluia. Fai mai, auā o lana lava galuega, le isi mea lea ia e iloa, o oe na fai e le Atua, o oe o le galuega a le Atua, o le ipu a le Atua. Ah, o le mea totino a le Atua. Lona uiga, e leai lava la ma se isi ma se isi i tua atu e aiā ia te oe. Ah, pe se isi tagata faapea mai, o ia e ana oe. Ah, e, e leai foi la se mea, e leai fua na e mulimuli fua i se mea e ese mai le Atua. Ah, le Atua na faia oe. A ea, praise God. Viia le Atua. Ah. Auā o lona lana lava galuega i tatou na faia i tatou iā Keriso Iesu. A, tatou vaai ai i le faiga muamua o kakou na fai kakou i le eleele. Na fai tatou o kakou o le palapala. Na fai i le palapala. A le o kakou o le palapala. Haleluia. Viia le Atua. Ae ua kakou i ai i le taimi lenei, a, i le toe fauina o oe ma le toe faafouina o oe. Haleluia. Kakou te le o toe faaleeleele la. Haleluia. Kakou te le o toe faaletino. Ua kakou ola faaleagaga. Praise, kakou te le o toe faaeleeleele. Haleluia. O lea ua toe fai kakou e ala iā Keriso faafofoga foi. A, na faia i tatou iā Keriso Iesu ina, a, o kakou o tagata o le feagaiga fou. Ua toe faatu mai lou palapala ma lou palapala, o lou tagata oti ma lou tagata oti, e ala iā Iesu Keriso. O le toe faiga la o oe ma le toe fauiga o oe. A, haleluia. E ala mai iā Keriso Iesu. Viia le Atua. A, ina ia faia galuega lelei. Le a le mea le sau i tua? Auā na tatou i tua i le lalolagi. Na o mea leaga, galuega leaga na tatou faia. Na i ai se mea lelei na tatou i ai i tua? A, na tatou i ai i tua. I le lalolagi, leai ma se mea lelei na tatou faia. A, na o mea leaga, mea leaga, mea leaga na tatou, aua foi lea tatou te le malamalama, tatou te le iloa le Atua. A ea, tatou te le iloa foi Iesu, tatou te le malamalama i le faaolataga a Iesu. Ae ua avea le sau o Iesu i le lalolagi ma aumai e le Atua Iesu i le lalolagi, ona o lona alofa ia te oe. Lea la. Lea fai mai, Auā o lana lava galuega i tatou na faia i tatou iā Keriso Iesu. Toe faafouga o oe, a, ma le toe faaleleia o lau ipu, le ipu na tae, tae le lima o le, o le, o le, o le faiipu. A, ae faafefea na toe fai oe? Na toe fai oe ma toe faafou oe e ala i le maliu o Iesu Keriso. A, lea la e tau faamatalatala mai e le tusi lea. Aua lea ae faafofoga mai, o outou foi lava o e na oti i amio leaga ma agasala. O le mea lea sa tatou i ai. A, sa tatou i le oti ma le agasala. Aleluia. Na outou savavali anamua e tusa ma le tu a lenei lalolagi. A, io, o mea uma lava na tatou i ai. Sa tatou i le lalolagi, sa tatou i le pogisa. Ae o lo tatou toe fananau mai e ala iā Iesu Keriso, le toe faiga lea o oe e ala iā Iesu Keriso, lea ua tamau ai le faaolataga. Haleluia. O le toe faiga la lea o oe, fai mai ai loa, na sauni anamua e le Atua, oi, haleluia, ina ia faia galuega lelei. Ina ia faia galuega lelei na saunia anamua e le Atua, ina ia tatou savavali ai. Le a le galuega lelei na faia e le Atua mo oe? Haleluia. Lea ua tatou faitau ma tatou malamalama i ai i le faaolataga e ala ia Keriso. I le toe faufauina o lou olaga ma le toe fauina o lou foi tagata. E ala ia Iesu Keriso lea. Lea ua tamaua ai le a, tamaua ai le saolotoga moni a, ina ua tamaua le mea moni o Keriso. Viia le Atua a. Aleluia. O le faaolaina o tagata nai le agasala. Aleluia. Viia le Atua. Se feau taua lea mo oe. Lea tatou te pese i le upu faaolaina, faaolaina, e i ai foi le taimi e tauemua ai, ae faalogo i le upu lea, ese le tauemu i ai o tagata e le malamalama. Ae o le a le faaolaina? O matou la ia, o le a le ola lea e ola ai matou? O lea foi matou te ola. Matou o tagata ola. A. Ae fai mai o latou o tagata faaolaina, e te faalogo lava i ai i taimi faapena. E i ai le taimi e amusia ai, e le faapea e le o taua i le Tusi Paia. Tau faafia i le Tusi Paia le faaolaina, faaolaina, faaolataga, faaolaina. A ea? Lea, o le toe faufauina lea o oe. Haleluia. Ma le faaolaina o tagata nai le, nai le oti, nai le agasala. Lea la i ai oe ma au, tatou o tagata o le feagaiga fou. Tatou te le o toe i le lalolagi tuai, tatou te le o toe amio. Lea fai mai, aua ne i tou toe amio, a, ma pei o amio o le lalolagi. A, aua ne i tatou toe amio i amio o le lalolagi. Aua tatou te amo faalegatusa. Kele ia o, kele ia o, a, polokalame a le Atua ma mea na aumai e le Atua e ake o le savali ai le feagaiga tuai ma Tulafono ma mea uma. Lea tatou te pepese ai nei, ae tatou oo mai le feagaiga fou, fusia mea uma i le alofa. A e maua Iesu, ua e maua le alofa. E mafai lava ona e alofa, ae le moni lou alofa. A, e mafai lava ona e alofa, e, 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 e tele ia o ituaiga alofa pe a tatou faamatalaina. Ae a e maua Iesu, faatoa e maua i ina le mea tau o le alofa moni lava. Alofa i le Atua, e te alofa foi i tagata. Haleluia. A o, a, a o tatou i tua i le lalolagi, tatou te alofa i tagata, tatou te le alofa i le Atua. Aua e moni lava lea tatou te ole lotu foliga tatou te alolofa i le Atua, a o mea tatou te faia, e iloa ai lo tatou le alofa i le Atua. Ioe. O lo tatou ola pea i le agasala ma lo tatou faia pea o le lalolagi ma le pogisa, o lo tatou le alolofa lena i le Atua. A, viia le, o le eseese lena o lo tatou i ai i le tino ma lo tatou i ai i le taimi nei. A, ea, o le a se, Aleluia. O le a se faamoemoe o le Atua mo oe? Le a se manaoga o le Atua mo oe? Ua tuuavanoa mai ai pea le Atua ia te oe ma lau savaliga e ui ai ina tatou mamao mai ia. A ea, ae e te ofo i le alofa o le Atua. A, e tuuavanoa, lea foi ua e ala mai lenei taeao, ua e maleifua mai, ma e vaai atu i le matagofie o mea uma, le siosiomaga ma mea uma ua e vaai ua e manava le ola. Aia. Praise God. E iloa ai, a, o lou toe maua le isi aso fou, la e le o i ai le faamoemoe. Kaumaiga ia te oe, e i ai le faamoemoe. E ala ina faaola umi oe le Atua. A, la i ai le faamoemoe. La i ai le faamoemoe ola o le Atua mo oe. Ai, ae ke le o iloa. Tatou te le o malamalama i ai, le ala foi lea tatou te fiafia ai pea i le agasala. Le ala foi lea tatou te fiafia tatou te ola i le tino. Ma lo tatou manatu, pau lava ia o mea e te le toe i ai nisi mea i talaki. A, pau lava ia o mea e te vaai ai e leai nisi mea. Praise God. A, a o lo o i ai le manuia i tua atu o nei mea uma. O le ola pea e faavavau. Aia, tatou talanoa ai foi i lea vaiaso. A, le ala lea fai mai ai ia tatou a, tatou gaugau ma tatou vilivilitai. O le a ese a mea lea tatou te vilivilitai ai aso, a, ese foi le vilivilitai a le isi, ma le gaugautai a le isi tagata. Leaga foi e kofo a tatou ma le a, kofo a tatou ma le filifiliga. A ea, kofo a tatou ma le filifiliga. A o le upu a le Atua e avatu ia te oe i lea taimi ma lea taimi, mea le fai mai ai le Atua, oe ka la'i, fai ma soo. Fai ma soo. O le a le manaoga o le Atua? Ia o atu ia te oe le, le finagalo lea o le Atua mo oe, viia le Atua. A, le finagalo o le Atua ia te oe ala ia Keriso, o le alofa tunoa o le Atua, na toe faafoi mai oe e le Atua. A, toe faafoi mai, na toe faatau mai oe e le Atua, na fai oe e le Atua, ae ala atu toe faatau mai oe i le isi tagata. Ioe. Na toe faatau mai oe, tai pei o tala foi ia ta te faalogo i ai o faamatala, a, o le tamaititi na, na fau, na tago fau le vaa. Na alu lea faatafea lana vaa i luga o le vai, e masani ona alu e ave lana, lana vaa i luga o le vai e faata, foi lea faatafeafea ia ma toe aumai. E i ai le aso na tafea ai le vaa a le tamaititi e le i toe maua. Ae maua e le isi tagata alu le tagata na faatau i faleoloa. E alu atu la le tamaititi i le faleoloa e vaai ai i lana vaa lea. A. Alu atu vaai ai i lana vaa lea. Na tago lea toe faatau mai lana vaa. Hallelujah. Praise God. Faapena uma lo taolaga le sa i ai. Na fai taua e le Atua. A, ave taua e, a, ua ka, ua kaoa ma kamulimuli le tiapolo. Le a le mea na fai e le Atua? Na toe faatau mai oe. Na toe faafoi mai oe e le Atua. A ea. O le a se tala, a le a se upu pe a, pe a na fai, e le toe foi mai le Atua ia te oe. Haleluia. Pe ana le toe foi mai le Atua ia te oe. O le foi mai lea o le Atua na foi mai e ala ia Keriso. Lea mai le tatou mau. A, viia le Atua. Na faia i tatou ia Keriso Iesu. Te ua e koe whāngau mai ma o koe whāngau ai. Ha, viia le Atua. Praise God. Na koe whaakau mai oe. Le a mea na toe faatau, toe faafoi lava oe i le mea lea e manao ai le Atua. Fai galuega lelei. Ina ia tatou faia galuega lelei. Eh. Na saunia anamua e le Atua ina ia tatou savavali ai. Mea uma, tatou te fanau mai i le lalolagi ua uma ona polokalame e le Atua le mea e te savali ai, o le mea ou te nofo, o le tu, o le savali, o le nofo, mea uma. Ae a? Ua ola mai le tagata ua vaai i le matagofie o le lalolagi. Manaia o le faatoaga. Tele fua o le faatoaga. Tosina loa i ai ma maka. Ha, le iloa loa i ina ma le tagata. Galo loa ma le Atua. Ae a? E faafetai i le Atua na te le i tuua oe. E le i tuua oe e te alu. Ha. Na toe faafoi mai oe e le Atua. Na toe aumai oe e le Atua mai le tiapolo na ia avea oe. Ha. Fao mai oe. Sei mai oe. Ioe. E ala iā Keriso Iesu. A. Haleluia. Viia le Atua. Praise God. Haleluia. O le alofa tunoa o le Atua e ala iā Keriso lea ua ta maua ai nei le saolotoga. A, o ka, tailo foi i ni au molimau ma sa'u foi molimau. A ea, tailo foi i lou matautia ma lou foi matautia. Pe a faasolo nei a ta molimau pe a ta toe tutū ma tepa i tua. A, e te molimau i le leaga ma le matautia o lou olaga faapena foi au ia. Ia na ou fai atu a faamatala nei, a, ou te le iloa pe e le uma e galo isi mea. Praise God. Viia le Atua. A. Praise God. Na te toe faatutū faatasi i taua, viia le Alii. A. O le alofa tunoa e ala iā Keriso lea na toe faatutū faatasi mai ai i taua ma faanonofo faatasi i taua ma Keriso Iesu i mea o i le lagi. Viia le Atua. O le finagalo lea o le Atua mo taua. Praise God. Aleluia. Viia le Alii. Ah. E toe faatutū faatasi mai taua ma faanonofo faatasi taua i mea o le lagi. Praise God. Hallelujah. Ah. A lea na fai mai Iesu, ou te alu. Uma na polomisi mai Iesu iā taua, le finagalo foi lena o le Atua. Fai mai Iesu, ou te alu, ou te toe sau. Aua tou te atuatuvale. Ou te alu, ou te toe sau. O mai alu e a? Mai alu sauni se mea e nofo ai tatou. Fai mai, afai ou te alu, ou te toe sau. Ina ia avatu outou ma talia outou i le mea ou te i ai au. A. E toe faakukū kākou ma faanonofo faatasi kākou i mea o i le lagi. O ka se, o le a le mea le finagalo o le Atua? Aua ne i maʻimaua oe i le lalolagi. Ma kaʻau aku ia te oe, e le ni o le lalolagi i tatou. Haleluia. E le, e le, e le, e le belong oe i le lalolagi. E le o se tagata o le lalolagi oe. Haleluia. Ua uma le taimi na tatou i ai i le lalolagi. Sa ei le lalolagi o le tagata o le lalolagi oe. Ae ina ua sau Iesu fai mai na faia e tatou ia Keriso Iesu, e le o toe taua la oe o se tagata o le lalolagi, e le o taua oe o se tagata o le, o le pogisa. O oe o le tagata o le feagaiga fou. O oe o le tagata o le lagi. E ke le mimika ai. E ke le mimika ai le ngā mea. Ah. Ae le fai mai Iesu, e alu e koe sau e avaku oe. Lea ua uma ona faatū oe, o ai le tagata e ave, o le tagata e tū, o le tagata e toe tū. O le tagata e talia Iesu, o le tagata e talia le faaolataga, e talia le Atua. Ea, e toe tū e faatuatua i le maliu lea o Iesu. Ea, e toe tū ai, tatou te toe tutū. Fea la mea e ave i ai oe? E ave e faanonofo faatasi ma ia i mea o i le lagi. Praise God. E ke le fiafia ai. Ha, ua e iloa le iuga o le tagata e, e le alu i siitiaga ma le tagata e le faamaoni i le Atua ma le talia le Atua. E silafia ma ou iloa. A, o fea e nofo ai le tagata e le usitai? O fea e fai mo Satani ma ana au? E te fia nofo ai. E te fia manao ai. Pe afai e faavavau se uli, faavavau le afi. Oka, e oo lava le tatou latalata i le afi e te le fia soso i ai. E oo lava i le mu o lou lima i le afi, e matuai e ila ai lava e, a, faalogo atu la ta oti pe a mu se mea o lota lima. Haleluia. O ai la e fia nofo ai? E tatou te le mafaia. A o le finagalo lea o le Atua mo oe, na fai ai oe e ala iā Iesu, ke fai mai le fai mai na fai ai tatou iā Keriso Iesu, o le finagalo lea o le Atua mo oe. Ina ia faanofa aku oe ma toe faanofo oe faatasi mai Iesu i mea o i le lagi. Praise God, e ke ola i le lalolagi nei. E ke iloa e ke mimika pēnā foi lou mimika le i ai. E ke mimika iā Iesu. E ke mimika i le satauro o Iesu. E ke mimika i le maliu o Iesu. Ua ma ta'u afafine ai oe, ma ta'u atalii ai oe, ta'u fanau ai tatou, o oe o tagata o le lagi. A, ua e talitonu o oe o tagata o le lagi, e le toe maʻimaua sou taimi i mea o le lalolagi. Mea uma sa laalaa ai o tatou vae, mea uma sa tatou fiafia i ai. A, mea uma sa e, a, sa pei o se mea suamalie ia te oe, ua Paʻū mai au au kafa vevesi mai ʻole, vevesi mai ʻole. A lalaga ifo ʻoe ke nofonofo a ʻoe. A ea, se manaia o lou malamalama i le Atua. E ke iloa foi le mea e ke alu i ai ma le mea e ke le alu i ai. Praise God. Ea, ua e malamalama lelei iā ʻoe iā te ʻoe. Ma le alofa o le Atua iā te ʻoe, na faakau ai ʻoe, e le i faakaua ʻoe i se kupe. A, le i faakaua ʻoe i se kupe. Aumai Iesu, aumai mea uma, leai ma se mea. Leai ma se mea o totoe ua sasaa uma mai le alofa o le Atua iā te ʻoe. Haleluia. Praise God. Ah. Haleluia. Viia le Atua. Na le finagalo o le Atua mo oe. Fai mea lelei. Fai galuega lelei. Ah. Praise God. Viia le Atua. Mea lea le na tatou ah, na tatou faia mea lelei. E le se mo, le se mo, mo se viiga o oe, po se viiga o au, po se viiga o se faifeau, po se viiga o se ekalesia. Leai. Tatou te naunau e fai mea uma. Ah, sisiga lou afu. Aleluia. Le tautuaina o le feau ma le galuega, o fea mea lea e ke kū ma e leoleo ai? O fea le mea lea ua tofi e le Atua e ke kū ai? E ke maua ai i le ola e faavavau. E ke faia mea lelei, e amata atu ai lou aiga, e alu atu le nuu, e alu atu le ekalesia, e ke kū mai foi e ke taitai le Malo, taitai le ekalesia. Na o mea lelei lava Viia ai le Atua. Ah. Praise God. Hallelujah. Ia e iloa manatu o le Atua ia te oe. I auala le na aumai ai Iesu i le lalolagi, ma sau ai Iesu i le lalolagi, aua ne i fano oe. Aua ne i malaia oe. Ah, i fai mai e kasi le tagata e faaolaina ae pepese ai agelu a le lagi. Ha, e faapena le taimi na e faaolaina ai ma le taimi na tatou toe foi mai ai i le Atua. O le ua foi mai le Atua, a lea e le toe foi mai le isi. Le ua foi mai le Atua ia te oe, a lea e le toe foi lava le isi. Ha, tatou malamalama i le upu a le Atua. Ha, e le faavavau ona finau o le agaga o le Atua ma le tagata. Praise. E i ai foi le taimi e gata ai le alofa o le Atua. E i ai le taimi e muta ai le alofa o le Atua. O le Atua. Ah. Praise God. E i ai le taimi faatapulaa a le Atua. Uma, silafia e le Atua le taimi. Ah. A le a le mea e faakosokoso ai? Le a le mea e faatuai ai? Fai mai e le faatuai mai le Atua i le mea na folafolaina. Ah, ai ua faatuai o le a? Ua faatuai e a? E te le i lagonaina e alaga faatuai, faatuatuai o oe. A, e ala ona faatuai o oe. Haleluia. Praise God. Lona onosa'i ma lona faapalepale, lona aga malū, tuuavanoa mai ai pea ia i tāua, a, ina ia tailoa ona salamo ma faamaualalo ma fo'i i le Atua. A, oka se alofa ina atele. A, oka se alofa ina atele. Viia le Atua. A, manatu mai le Atua ia te oe, ia e manuia, Ieremia 29:11 o le mau masani. A o au nei ua ou iloa manatu ua ou manatu ai ia te outou, e manatu i le manuia ae le o le malaia, o lo o fetalai mai ai Ieova e foaina atu ia te outou, Haleluia, le, le iuga e i ai le faamoemoe. E le aumaia e le Atua ia te oe se mea e gata. E le aumaia e le Atua ia te oe se mea na o nei ia. Fai mai, e aumai e le Atua ia te oe ma foaina atu ia te outou le iuga e i ai le faamoemoe. O le a le faamoemoe? Faamoemoe ola, faamoemoe i le lagi, faamoemoe i le manuia. Praise God. Le a le manuia lea e talanoa ai le Atua? Ah. Praise God. Mai le, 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 le tala a Paulo, le Paulo ia Timote, e manuia i mea uma. Manuia i mea uma. Praise God. Hallelujah. Mea uma e ke manuia ai. Te manuia i le tino, e te manuia i le agaga. Ah, aua foi ke popole pe ke manuia i le tino, a la e ke manuia i le agaga ua e maua mea uma o lou manuia lena. Ah, ua kako vaai aku ua milionea tagata na kako faapea lea, oh, hau kaka faaolaina ua ou talia Iesu, a la mea lenga, a la e tamaoaiga mai le la aiga. A la e tele tupe ma taavale a le la aiga. Ah, mai aua e te popole. Aua e ke popole pe a faatamaoaigaina se isi. Praise God. Aua e le faavavau ngā mea. Viia le Atua. Ah. Ae leai se tamaoaiga e sili atu ma le tamaoaiga lea ua e maua. Le a le uiga o le tala o le tamaoaiga? Ua e iloa mea uma. Ua e masino ia te oe mea uma. Mea lelei ma mea leaga. Ua masino ia te oe. O le manuia la lea o le lalolagi e faifai uma. A o le manuia ua e maua, e le uma. Tele o manuia ua faamanuiaina ai lou loto. Praise God. Manuia ai lou toalua, manuia. Ua e vaai le suiga o mea uma. Ah. Praise God. E mafai ona sui mea uma ua e vaai atu fou fale, fou taavale, tele tupe, tele mea uma ua fai ua sui le aiga. Ua tele le suiga o le aiga, ua siisii, ae a o le loko i fale, o a mea la i totonu o le fale? Tagata. O i ai se suiga o le tagata? Leai se suiga. E leai ma se suiga. Ah, praise God. Me la ngai fai mai e le tala te supai, aua ke popole fua. Pe a, pe a whakamaoainga se isi. Praise God. Viia le Atua. Tatou tuua'i le Atua faapea o lea ua e sau i le faaolataga ua e fai mai foi e manuia, a lea e leai se manuia. Ah. E ala na e lagonaina e ke le manuia, leaga e ke le o mulimuli le upu a le Atua. E ke le o olaina le upu a le Atua. Ua e i le faaolataga e ke le o olaina. Tatou ke le o ola ma savavali ai. Ae le mafai e se isi ona faamatala manuia i lou loto. Le a le uiga o ia mea? Se ua e, a, fai mai ua masino ia te oe mea uma. E le o oe o se faamasino, a ua e malamalama i le finagalo o le Atua. E ke le alu foi la e fai se mea e le finagalo ai le Atua. A. Ia o le a le aoga o le tele o mea ma le tele o tamaoaiga, ae le faia le finagalo o le Atua. Praise God. Viia le Atua. A. Tele lava o tatou manatu, tele, tele mea e te manatu ai, tele auala e te, e te manao e fai ai. E i ai lava au auala ma au auala, ae fai mai, e o ia na te faatonuina le mea e te savali ai. A. Faatonu e le Atua le mea e te savali ai. E ese la le manaia o lou malamalama i le Atua. A, a faatonu mai le Atua e te iloa. Ke iloa faamaualalo ma sui le mea e te savali ai. A, aua e ui lava ina tatou i ai i le faaolataga, e, e pule foi lava le tagata ia i le mea e alu ai. Pule lava le tagata ia i lona auala. Mea lea ua tatou vaai ua tele tagata ua pauu. A, tele tagata ua o ese o nei ona aso ua tatou i ai pei o le tala a Tusi Paia, e o ese nisi i aso amuli. Ioe. E o ese nisi. A lea ua tatou vaai ai. Tele ina toʻu. Aisea? Tupu tele le amio leaga, tele mea faafiafia. Viia le Atua. A. A o le manuia lea fai mai tala a le Tusi Paia, o le manuia ou te avatu iā outou, e le faapea ona avatu e le lalolagi. A, avatu lea mea, avatu lea mea, avatu lea mea, avatu lea mea, avatu lea mea. E faifai lava uma. E uma. A, a o manuia e aumai e le Atua, e le gata, e le uma, e kau ma suasua. E ola pea i lou loto, a, e te faitaua manuia. A, isi taimi ua e le, le mafai ona, pe a e toe tepa i koe i lau savaliga. Isi taimi ou te nofo ai ma ou mafaufau i lau savaliga ma mea ua oo i ai i lenei taimi i lou aiga. A, e maligi lava ka loimata. Oka se Atua. A. Oka se Atua ina a lelei. Oka se Atua onosaʻi. Oka se Atua faapalepale i lo ka ita foʻi faalekuguga tusa uma maua ma lou toalua. A. Praise God. Ese o le mea e faasaga i ai. A. Ae faafetai i le Atua. E ala iā Iesu Keriso. Na faia i tatou iā Iesu Keriso. Haleluia. Faafetai i le Atua mo le toe faufauina foi o lou foi tagata. Ah, ka nofo la ma ka mafaufau tua. E le mafai ona faamatala e upu, ae faamatala e loimata. Fai mai o le gagana e le mafai ona faamatalaina. Ma o le Atua e malamalama i ou loimata. Ah. Na o le Atua e malamalama. E le mafai manuia ia manao ai le Atua ia te oe. Manuia. Ah. O le finagalo a o au nei, ua ou iloa manatu, ua ou manatu ia te outou, manatu i le manuia ae le o le malaia. Ah. Maimau pe ana e iloa, o lou finagalo foi lena mo lau fanau. O lou manaoga agai i lau fanau e alai na sasa ma aoao ma aoai faatonu i taimi uma. Ia, manuia. Manuia. Ke manao ia manuia lou aiga, manuia lau fanau. Haleluia. Praise God. Mena le manatu o le Atua ia te oe. Ah. E le o le ituaiga manuia lea e te manao ai. Lea ua tatou vaai i le tele o mea tutupu. Ah, ia. Ave a tatou fanau i fafo. Ah. Le a le manaoga? Ia manuia. Manuia o le tino. Ae faafetai na avatu isi fanau e le faaolaina, a la ua faaolaina i le mea la e ave i ai. Fai mai le Atua i lana faamanuiaga, e manuia le mea e te alu i ai, e manuia le mea e te nofo ai. Uma ona faamanuia le Atua i le tagata. Haleluia. Uma ona faamanuia le Atua i le tagata. Ae se a e le manuia ai le tagata? Ka ke le talia le upu a le Atua. Ha, e le talia. Praise God. Hallelujah. Mai le Roma e 8:28. Aleluia. Ma tatou iloa foi e galulue faatasi i mea uma e lelei ai i latou e o alolofa atu i le Atua, o e ua valaauina i lona finagalo, o le sau o Iesu, o lou talia, o lou, o lou valaauina lena, o le valaau lena o oe i le tausamaaga, ua valaau oe i le aiga o le Atua, ua fai oe ma atalii ma afafine o le Atua. Valaauina i tatou uma e ala i le maliu o Iesu, o e lagonaina lou valaauina. E lagonaina. Tatou uma, le lalolagi, o ka valaauina lena e ala iā Iesu Keriso. Ua tatou iloa foi e galulue faatasi i mea uma e lelei ai i latou o e ua alolofa i le Atua, o e ua valaauina i Lona finagalo. O ai, o le a le finagalo o le Atua? O Iesu. O le a le mea na aumai ai Iesu? Ia e manuia, ia e ola. Galulue faatasi mea uma mo le manuia o e ua alolofa atu ia te ia. Praise God. O ai la le manuia? Na o le tagata e alofa i le Atua. Na o le tagata iloa le Atua ma iloa Iesu Keriso. Pau na o le tagata manuia. Viia le Atua. Haleluia. Tagata manuia, tagata o le lagi. Ke nofo i lalo nei, pei ona ou fai atu, nofo i lalo nei o au ia au ke mimita o au tagata, o au o le lagi, o au o le tagata o le lagi, o le lagi lou aiga, o le lagi lou faasinomaga, o le lagi o ke nofo ai. Ah, tatou te nonofo ai, o lou, o lou tautiga lena lea e fai nei. Ah, aua ne i faaleaogaina lou tautiga. Ia e iloa le mea e te tautiga ai, na i le faamoemoe lea e fai mai, a, lea e fai mai le tala lea, a, praise God. E foaina atu ia te outou le iuga e i ai le faamoemoe. O lou lea faamoemoe. La ua i ai lou faamoemoe. La ua i ai le taula o lou agaga. A, faamoemoe. Lea la ke ka moe, ke ka moe agai o, ke ka moe sao ai oe, a, i le kingi. Praise God. Viia le Atua. A. Fai mai le Isaia 43 fuaiupu e 7, O i latou uma ua igoa i lou igoa, na ou faia ia viia ai au. A, toe aumai o oe a, i totonu. Ma lou toe, toe kū mai e ala iā Iesu Keriso. O le a lau mea e fai? Viia le Atua. Vivii i le Atua. Fai viiga i le Atua. Faaneenee i le Atua. Praise God. Hallelujah. O ai oe a o ai au? Ua manatu mai ai le Atua. O ai ea le tagata ua e manatu mai ai? Ah. Hallelujah. Praise God. O ai oe a o ai au? Viia le Atua. O ai e koe popole mai iā kāua? Ah. O le alofa lea o le Atua mo oe ma au. Ua manatu mai ai le Atua e toe faafoi mai oe, toe sau lava le Atua ia te oe. Mai sa faamaualalo ane te isi. Ah. Ioe. Sau lava le Atua ia te oe. Saili aku oe faaola. Aia. Lea kākou ke le iloa faamaualalo i le Atua. Lea e ka ke le i toe foi ua uma ona valaau mai le Atua, foi mai ia te au. Foi mai ia te au. Tele le avanoa. Ah, tele lenei avanoa ua aumai e le Atua mo taua. Ah. Fai mai Salamo e 50 fuaiupu e 14, o le viiga, o le, o le viiga ia fai lea ma taulaga i le Atua. O le a lau mea e fai pe a, o le a lau mea e fai? O le a sau mea e fai i le Atua? Faafetaia ai le alofa o le Atua i manuia ma mea uma e ala iā Keriso Iesu, lea ua e nofo i manuia, ua e pale i manuia. O le a sau mea e fai? Fai viiga i le Atua. Ave oe. Haleluia. Fai lau viiga ma taulaga. Fai oe ma taulaga ola. Ave oe mo le Atua. Auauna i le Atua ma le loto faamaoni. Avea oe ma taulaga. Fai tāua ma taulaga ola. E ola ai se isi tagata. Ke fai taulaga i le Atua i mea uma, e ola mea uma e ke faia. E ola. Viia le Atua. O le fai le viiga ma taulaga, o le ava lea ia te au. Ioe. Ua tatou, a, ua tatou vaai ifo i ai i le lalolagi, na o viiga o le lalolagi mea e fai nei. Vivii ae lea, vivii ae lea, vivii ae lea, vivii ae lea. A, fao e le tagata le viiga o le Atua. Praise God. Leai se isi, e leai lava ma se isi e i ai sona viiga. Aua, aua ne i ai tatou se mea e tasi o le viiga o le Atua. Ae a? Mea uma e foi i le Atua. O mea na ia te oe, o mea a le Atua, ave, ave i le Atua le viiga. O a mea ua e maua, ave i le Atua le viiga. Leai sau mea. E leai ma se ka mea na ka omai kelegoa i le lalolagi e leai se mea. Ae a? Faamanuia oe le Atua. Haleluia. O mea foi ia ua faigata ai ona toe foi le tagata i le Atua. Ia e iloa na sau le Atua ia te oe. Ia e malamalama ma tatou iloa na sau le Atua ia te oe, Iesu ma na sau. A, ea, e te faakalatu pea. Tatou te faakalatu pea, e leai se isi o tatou e finau, a ea, ma tatou finau atu i le tagata. Ona o le filifiliga lena a le tagata ia. O lana lena filifiliga, ae ua uma foi ona fai mai le tala a le Atua. Haleluia. Filifili i le manuia e ola ai oe ma lou aiga. E le i fai mai le Atua, filifili so o se mea. Leai. Tasi lava le mea la e fai mai ai le Atua. Uma ona aumai ia te oe le filifiliga. Ae fai mai le Atua, filifili le manuia. Manuia ai oe ma lou aiga. A, e aumā le tamaoaiga ma le tele o mea ua tatou maua. Mea na ua filifili e isi tagata. Mea na ua filifili e le lalolagi. Ua gotouga atu ai i lalo. Ma latou faagalogalo ai le Atua. A, faagalo ai e le tagata le Atua ea ua fao le viiga o le Atua. A, praise God. Hallelujah. Tatou vaai ia Herota. Faamaualuga o lona malosi o aga aulo ma aga alio, o mea uma ua na pulea fai mai o ia na faia, o ia e aga, o lona malosi, o lona poto, o lona akamai, na maua ai mea ia. Ea? Ioe. So se tagata na te whaoa le viiga o le Atua. Ah. E le o se tagata manuia. Ah. Lea ua tatou vaai ai. Fao e le Atua le mamalu. Sau a mai le sau a mai le nofoalii, saukia i fafo. Ah, ai i luga o le laulau ae a, ai faatasi ma manu, ma povi. Ae. Ai faatasi ma manu. Kukupu fulufulu, le fulufulu o le manu. Foliga le foliga o le manu. Tagata faoviiga. Viia le Atua. Ah, praise God. Hallelujah. O le fai le viiga ma taulaga, o le tatou mea e fai. Aua o lau mea na, afai e te fia alu i le lagi, o lau mea na e fai. O le mea la e fai i le ao ma le po i le lagi, na o le viiga, viiga, viiga. Afai la e te musu e te vivii i le lalolagi nei, e te le fiafia e te fai viiga i le Atua. O le a la lau mea o le a e alu e fai i le lagi? O le a lau mea o le a e alu e fai? Makamaka. E leai ni tagata makamaka i le Malo o le Atua. Aua o le mea lena ta te vaai ai i le tele o lotu. E oo foi i le matou lotu. E fai viiga isi ae makamaka isi. A. Ta te te i alo faapulapula atu faapea e vaai laka fanau. A, isi taimi ou te vaai ai tamaiti pe pe ulavavale. Ta te pupula atu la e makamaka le a lena la e fai lelei lava tala a isi. A lena la e talanoa lelei a isi la e moe taagulu le isi. A le a la lau mea la e alu e fai i le lagi pe afai o le a e te le fai viiga i le lalolagi i le Atua. Ah. Haleluia. Manuia. Tagata manuia. E kaʻukaʻu le suafa o le Atua i taimi uma. Praise God. Haleluia. Viia le Atua. Ah. Fai mai tala a Tavita ia e ulu aku i ona, ulu le malumalu ma a ulu aku i ona faitotoa ma le viiga o ona lotoa ma le pese. Taimi uma lava e te nofo ai i lou fale. Ah, la e makala mai le faitotoa. La e makala mai le lagi mo la e lau viiga taimi uma o le a le taimi o le aso. Taimi uma o le aso. Ah, e fai te asa ka feau, fai la ka viiga. Ka le pese, fai la ka viiga. Haleluia. Praise God. Ke vivii aku i i, fai aku lau viiga i i, a la e sisi mai lima o tamaiti i fale. O fea la e savali ifo ai, ka le pese savali mai i i, fai viiga. Vivii. Praise God. Tou faafofoga mai foi i le tele o isi taimi e fai ai lau polokalame, e le o tele atu ai lau taifau i lou leo. A, fea lava le mea e tafao, tafao ai le taifau, e oo la i le taimi e faalogo mai ua oo i le taimi o le lotu, e sau le taifau ae le omai tamaiti. Mea na e tele na ou sasaina ai lau fanau. E iloa e le taifau le taimi o le lotu ma le taimi o le tapuaiga, le taimi e fai ai le lotu, ae le iloa e tamaiti, tifa e le isi o, tifa e le isi o. Mai galu faatau, galu e a, galu e a. Haleluia. Ke malamalama lelei lava. Fai atu lava i ai. Silafia nei le Atua le taimi o le faigalotu. Taeao ma le afiafi. Haleluia, e ave lau viiga, e faafoi le viiga e le na o le taeao ma le afiafi taimi uma. A o le taimi ua ulufale lou aiga. Ha, fai atu lau fānau, e iloa lelei lava e le Atua e te musu i lona viiga e te kami ifo i o, e te faitogafiti ifo i o. Isi foi taimi e fai atu i matua, e tuu lava au feau se i oo i le afiafi tutuli tamaiti. Savali i ai ou pogāvae. Vali i ai ou vae pe afai ua le, ua leva le aso e te le tuli tamaititi. Tulou. Vali i ai ou vae. Ah, ae toe tutuli atu tamaiti. Ese le tele o auala a le fili. E te malamalama lelei lava. Haleluia. Haleluia. Praise God. Mena e fai mai ai, ua sino ia te oe mea uma. Ah, fea le mea e oso ai le tamaititi, o fea foi le mea e sau ai le tagata e te vaai atu i lana laalaa mai se e te iloa lelei lava le laa. Ah, ke iloa lelei le laa la e laa mai. Ae a, manuia. Manuia e ua leva ona sau le Atua ia te oe ka aumai ia te oe le ituaiga tagata la e sau. Le a le tala e sau e gagana mai ia te oe ua e malamalama, ua e iloa lelei le amataga ma le faaiuga o faamatalaga a tagata. Ioe, e le toe faavaleaina oe se isi. E le toe taitaiseseina oe se isi. E le toe taʻataʻi faakagata-o-tauaina oe se isi. E le toe faapologaina oe se tagata. Talofa Samuelu Taavao, viia le Atua. Praise God, alofa tele atu mo oe Pastor, viia le Alii. Haleluia. Ia alofa atu si o tatou aiga lena itu o le vai. Haleluia, manuia galuega o lenei aso. Viia le Atua ia te oe ma si ou aiga Pastor, viia le Alii. Haleluia, praise God. Ah. Muamua Tesalonia e 4 fuaiupu e 3, ia faapaiaina outou. Vaai. Le agaga sau a Iesu. Aveese lou olaga le paia ma lou olaga le paia. Ae a? Ia faapaiaina i tāua. Fai mai ia paia oe auā e paia au. Ioe. Praise God. Aleluia. Viia le Atua. Ah. O le finagalo foi lenei o le Atua, mo Tesalonia mataupu e 4 fuaiupu e 3, o le finagalo foi lenei o le Atua, ia faapaiaina outou. O le a le manaoga? Ia faamamao ma le faitaaga. Faamamao ese oe ma le faitaaga. Faamamao ese oe ma Satani. Faamamao ese oe ma le tiapolo. Ma le agasala. Na faapaiaina. Na, tatou te faalogo foi isi ke, e o le fia paia ia, o le fia Atua ia. Aua ke, aua ke ika. Aua ke ika. Taoga e fiafia. Ah. Praise God. Hallelujah. Isi mea fai mai o le afiga o Iesu, o le aka, fiafia oe, faafetai la lau ke iloa. Ah. Mai, fai mai tala Iesu. Ah. Iakoma ea po o a, faasao mai au. E le o se isi na fai atu ia Peteru. E le o se isi na fai atu ia te oe a o le agaga o le Atua. A, mai Peteru, o oe o le alo o le Atua. A, o le a la se tou tala ia au? A o ai au? Mai isi oe o Paulo o Elia, a, ae fai mai ia Peteru, o oe o le, a, oe o Iesu o le alo o le Atua, oe o le alo o le Atua soifua. A, aua la e te ita pe a fai atu se isi ia oe, oe o le atalii o le Atua, oe o le afine o le Atua, oe e te fia Atua, a, o oe paia, aua te popole. E le o se isi o le Atua la fai. E le o se isi o le Atua la fai nei faafetai o la e latou te iloa. Viia le Atua. A, praise God. Hallelujah. Viia le Atua. O le finagalo foi lenei o le Atua, ia faapaiaina outou. Ia faamamao ese oe ma le faitaaga. Haleluia. Manuia. Manuia. A ea. O le faamoemoe lena o le Atua mo oe ma le finagalo o le Atua mo oe. Fai mai le muamua Korinito 10 fuaiupu e 4, Ia paia outou, auā e, ia paia, ia fai, ia paia outou, auā e paia au, leai, viia le Atua. A, o le muamua Tesalonia na e 4 fuaiupu e 3. Haleluia. Fai mai le Levitiko 10 fuaiupu e 2, Ia paia outou, auā o, auā o au o Ieova, lo outou Atua, e paia lava au. Haleluia. Ia paia outou, auā o au o Ieova lo outou Atua, e paia lava au. Praise God. Me naga sau a Iesu i le lalolagi. Ah. Sau e aveese aka agasala, aveese lou ofu masaesae, aveese lou ofu pisipisia i le koko o le agasala. Tao ka ofu i le toto o Iesu Keriso ea, aveese. Aia, faapaiaina oe, faamamaina oe, faataeleina oe. Haleluia. Praise God. Sa faapena kākou. Ah. Mai tala atu si paia sa faapena nisi o outou. A ua faataeleina tāua ma faamamaina i tāua, ua faapaiaina i tāua. Ioe. Viia le Atua. A, o le viiga lena o le Atua, e te viivii ai i le Atua. Ua e maua le faaolataga e ala ia Keriso. A, 1 Korinito 10 fuaiupu 14, ia faia mea uma i le alofa, o le manaoga lea o le Atua. Faia mea uma i le alofa, ia faia uma a outou mea i le alofa, alofa i le Atua, alofa i tagata. Alofa i le Atua, o Tulafono a le Atua. A. Le feagaiga tuai, ae sau feagaiga fou, alofa. Au e le Atua mea uma i le alofa, o le alofa e faatino ai mea uma. Alofa i le Atua, alofa i tagata. Praise God. Hallelujah. Amen. Ia le Atua, a. O ka, o ka ni faamanuiaga le Atua mo oe. Fai mai ua avea le agasala ma papupuni i le va o oe ma le Atua. Ioe, ua e le iloa ai manuia o le Atua, o le mea tonu lava na sa tatou le maua ai manuia o le Atua. A, o a tatou agasala, ua fai lea ma papupuni i le va o oe ma lo tatou Atua. A, fai ma papupuni, fai ma olo, fai ma olo. A, ua punitia ai lau vaai i manuia o le Atua. Punitia ai lau vaai, haleluia, i le alofa o le Atua. Tele o manuia e fia sasaa mai. Ke iloa tele o mea ou te le i maua. A, tele o mea ou te le i maua, ou te le i iloa. Tatou te le i iloa. Ae a, ua e iloa. Haleluia. Ua e iloa mea faigata. Ua e iloa mea kekele, mea e ke le iloa. Haleluia. Ua e iloa. Aisea, manuia. Manuia o le Atua e ala iā Keriso. Ina ua e toe whanau e ala iā Keriso. Ina ua toe whaia oe e ala iā Keriso. A, pei o le kāmau i le amataga. Aleluia. Auā o lana lava galuega i tatou na faia i tatou iā Keriso Iesu, ina ia faia galuega lelei, o ai e viia ai? E le viia ai oe, viia ai le Atua. Haleluia. Praise God. Haleluia. Muamua Ioane 17 fuaiupu e 3, o le ola e faavavau, o le a le manaoga o le Atua ia e maua le ola e faavavau. Lea e te tausigioa i nei ma e kigaina ai, ma e maosiosia ai, ina ia tatou maua le ola e faavavau. Haea. Le a le ola e faavavau? O lou iloa o le Atua ma Iesu Keriso. A, le Ioane 17 fuaiupu e 3, ua uma ona tatou talanoa i le lua vaiaso talu ai. O le ola foi, o le ola e faavavau foi lenei ia latou iloa oe le Atua moni e toatasi, atoa ma le ua e auina mai o Iesu Keriso. E fai ma ai lenei lalolagi. A, e fai ma ai lenei lalolagi. Se a le aoga o lenei lalolagi ae maumau ai o tatou ola. A, o le ola e faavavau ua uma. O le mea foai fua ua uma. Ngai ou aao lea i ou lima. A, a, ngai ou aao o lea i ou lima. Sao lelei. E ika mai le lalolagi iā tatou. E ika mai le lalolagi iā. Ke iloa oe le, le tagata le makamaka ika i ai le, le tiapolo. O le au filifilia a le Atua, o le mea ai lena le tiapolo. Manao le tiapolo e maua oe ma maua au. Aia, leaga na ua iā oe le taula. O le a le taula? E leai e le o le taula le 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 faatau nei i le faleoloa, le titifa solo ai faifeau ma isi ma tagata, a, titifa solo ai isi faifeau ma isi tagata. Praise God. Viia le Atua. A, e le o le taula lena, o le taula o le vaa. Taula vaa. A ea. Praise God. E ala ona fai le kaula o le vaa, aua ne i mamulu le vaa ma kafea. A ea. A le a le mea lea e taula ia te oe? O Iesu. Ua avea Iesu ma ou taula. Ua e le toe sola ai. Ua e le toe mamulu atu ai. Ma ou le toe vaeoso ai. A. Praise God. Viia le Atua. A. Ua avea Iesu ma taula i o ta agaga ma o ka loko. A. Haleluia. Ese lava le mea e taula i ai lau vaai. Ese lava le mea sa taula i ai lau vaai. O le a le mea lea e taula i ai lau vaai i le taimi lenei? Ua e vaai ea i le faamoemoe ola po o lea gata i le lalolagi nei lau vaai, ua gata lau vaai i mea o le lalolagi, lea e pisapisaoa i ai le lalolagi. Yes, what? Thank you, sis. Hallelujah, yes, viia le Atua. Ah, hallelujah. Aia. O fea le mea lea e taula i ai lau vaai? O fea lea e taula i ai lau tamoega? O fea lea e taula i ai lou mafaufau? Praise God. Ah, o fea lea e taula i ai lou savaliga? Ah, fea lea e taula i ai lou aiga? O fea lea e taula i ai lou faamoemoe? A leai se taula mo oe. Maimau taimi lona uiga, o oe le isi tagata lea e faatafeafea faapea. Lea e tafetafea i totonu o le faaolataga, tafea atu, tafea mai, tafea i fafo, tafea mai, tafea atu i o, kuka mai o. Haleluia. Mau mai lea mea, mau mai lea mea. A, koe sau kafega, koe sau totonu, koe alu atu ma koe sau. Faapena le opeopea o le tagata e leai se taula. A, a le i ai se Iesu i lou olaga, faapena lou tafeafea solo. Faaopeopea solo. Pena o tatou olaga. Pipii i i, pipii i i, pipii atu i i, pei o le lega. Pipii atu lea mea mago, pipii ifo i lea mea, a, moku, pipii ifo i lea mea mavae, pipii ifo i lea mea palasi. Haleluia. Pei ia le mo le lega foi lea. A, le lega faaleagamea lea e sosolo i fale ma sosolo i laau. A, te vaai atu se lega i le laau, e pe le laau pe a sosolo ai le lega. Hale, faapena uma o tatou olaga. Pe a leai se taula i lou olaga. Ma o ka olaga. Pe a leai se Iesu i lou olaga, pe a leai se faamoemoe ola ia te oe. Haleluia. Ua uma ona tatala mai e manu, le Atua manuia. Manuia la e faalala mai, manuia la e tuu mai. Ua leva ona fia aumai e le Atua manuia ae a o oe na e poloka. O au agasala ma ka agasala ua punikia ai lau vaai i le Atua. Ka agasala. Viia le Atua. Ah. Hallelujah. Praise God. Ah, e le tuutuu loa le taimi a le Atua. Viia le Alii. Ah. E le tuua le taimi a le Atua se i e malie. Haleluia, se i fai muamua le mea e te manao ai. Vai, ah, le valaauina o tagata ia na tui a le valaau taimi o le tausavaaga. Se i alu muamua e tanu lau oki, se i alu muamua e, a, e fai lau faakau. Fai mai e a le tala a le tagata e ona le, a, e ona le tausamaaga. Alu, so o se isi ai luga o le auala, aumai. So o se isi. Haleluia. Praise God. Viia le Atua. Lea la ua valaauina ai taua. Lea ua valaau ai nei oe ma valaau ai au ua ta omai i totonu. Ea. La e faatali mai le Atua ia te oe. Faatali mai Iesu. E lua ke talisua faatasi Iesu. A, ma Iesu, fai mai Iesu. Ou te le toe inu ai lenei ipu. A. Mai faatali mai Iesu se i lua talisua faatasi ma ia. E le vagaia le laoai se i e alu atu. E le vagaia. La e faatalitali mai isi ou uso ia te oe. La e faatalitali mai ia te oe lakou ua leva na leva na eleele. Faatalitali mai ma le faamoemoe ia te oe. La e pakipaki mai ma o lakou lima faatalitali mai oe. La e pakipakia mai lau galuega tiga o lo o fai nei. Ulo i mata. La e, a, la e pakipaki mai. Praise God. Hallelujah. Faafetai i le Atua ma ana feau faamalosi mo i tatou uma, viia le Alii. Ha, manuia ia lea tatou te magagao ai. Praise God. Manuia ia lea tatou te gaugau i ai o manuia e faavavau. Haleluia. Viia le Atua. Ia la faaiu tatou polokalame, viia le Atua, faafetai tele lava i lou auai mai. Haleluia. Viia le Alii, faamanuia le Atua ia te oe. Faafetai i lou avanoa taua ma ta faatasi ai ma oe. Viia le Alii. Praise God. Hallelujah. Praise God. Ia, viia le Atua. Ah, faafetai i le Atua i lenei taeao, viia le Alii. Faafetai i lou auai mai sister, ia aemaise foi latou uma taavao, ia o ai lava maua le avanoa tatou mafuta ai, faamanuia le Atua ia te oe. Faafetai i lou avanoa tuuina mai pea tatou mafuta ai lea taimi ma lea taimi. Le a se mea ua le atoa i le auaunaga faatele faalava e le Atua. Viia le Atua, o le a foi se mea ua Aleluia, se upu ma se tala ua le tautamalii i le faafofoga, ia faamagalo le afine, viia le Atua. Avea foi le naunau i le isi taimi me se le tautala, a, ia viia le Alii. Faamanuia tele lava le Atua ia te outou uma lava, le a se galuega, le a foi se auaunaga o e galue ai, faamanuia le Atua i le mea lena e te tu ai, viia le Alii. Tatou faaiu i le tatalo. Ia lava.